Етӗрне районӗнче пурӑнакансем ҫак кунсенче Михаил Игнатьевпа куҫа-куҫӑн тӗл пулса хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене пама пултарчӗҫ. Ялти урамсене тирпей кӗртессинчен пуҫласа районти экономикӑна аталантармалли ҫӗнӗ мелсем пирки калаҫрӗҫ вӗсем. 2015-мӗш ҫула ҫӗршывра тӗрлӗрен кӗтсе илеҫҫӗ. Пӗрисем экономика кризисне пула аталанма пачах та май ҫук тесе шикленеҫҫӗ. Теприсем палӑртнӑ ҫулпа ҫирӗп утаҫҫӗ. Паллах, Чӑваш Ен хысни те геополитикӑна пула 3 миллиард тенкӗ ытла ҫухатма пултарать. Ҫавӑнпа май килнӗ таран вырӑнти бюджет тӑкакӗсене чакармалла. Патшалӑх тата хӑйтытӑмлӑх пурлӑхӗпе пӗлсе усӑ курмалла терӗҫ канашлура. Ял хуҫалӑх, промышленноҫ, предпринимательство енӗпе ӗҫлекенсене пур енлӗн пулӑшмалла. Пирӗн паянхи кун Етӗрне районӗпе хӑйсем бюджетра палӑртса хӑварнӑ пӗтӗм доходне пуҫтарса илессе шанатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн паян чӑнах та кунта ҫӗнӗ предприятисем те аталанаҫҫӗ. Пӗчӗк бизнесра ӗҫлекенсем, паллах, зарплата хакӗ пӗчӗккерех ытти районсемпе, ытти хуласемпе танлаштарсан. Ют ҫӗршыв таварӗсем вырӑнне хамӑрӑнне туса кӑларас ыйтӑва та ҫӗклерӗҫ тӗл пулура. Санкцисене пула ял хуҫалӑх таварне кӑларакансемшӗн лайӑх майсем пурри ҫинчен каларӗ Михаил Игнатьев. Ҫавна кура ял тӑрӑхӗсем, районти предприятисем пӗр-пӗринпе ӑмӑртма пуҫланӑ ӗнтӗ. Социаллӑ тытӑма та укҫа хывма палӑртнӑ. Чӑваш правительстви хӑйӗн тивӗҫне туллин пурнӑҫлама сӑмах пачӗ. Инвестици программипе килӗшӳллӗн фельдшерпа акушер пункчӗсене уҫӗҫ. 160 миллион тенке яхӑн ҫулсене юсама уйӑрнӑ. Кӗҫех районти 10 урама асфальт ҫул сарӗҫ. Ҫак программа кӑҫалтан ҫеҫ ӗҫлеме пуҫланӑ-ха. Район депутачӗсем республика Пуҫлӑхӗ тытса пыракан политикӑна ырланине, вӑл хӑйӗн кандидатурине авӑн уйӑхӗнчи суйлава тӑратсан уншӑн сасӑлассине пӗлтерчӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнӗ тӗле кӑларнӑ медальсемпе ветерансене чысларӗҫ. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика.